n'y a pas d'âge pour apprendre, dit l'adage. Elles l'ont bien compris, ces Mauriciennes qui, chaque année, s'inscrivent au cours d'alphabétisation. Elles sont en moyenne 600 femmes de toutes les tranches d'âge à suivre les classes dispensées dans pas moins de 36 centres à travers le pays. Éduquer une femme, c'est éduquer une nation. Le National Women's Council, qui opère sous l'égide du ministère de la Femme, du Développement de l'Enfant et du Bien-être de la Famille, a fait sienne cette maxime et propose depuis 1986 un programme d'alphabétisation fonctionnelle pour un meilleur épanouissement de la femme, mais aussi pour qu'elle s'intègre mieux dans la société. Savoir lire et écrire permet à la femme de prendre sa vie en main. Fini l'angoisse des grossesses non désirées. Le contrôle des naissances est à sa portée. Mo ena de zanfan. Mo vinn aprann lir isi dan sant. Lerla ki mo'nn resi pran mo lavi anpe an me. Mo'nn resi tes mo tanperatir. Mo'nn resi fer tou mo bann soz lor mo fay. Mo pa ti oule mo gagn ankor boukou zanfan. L'alphabétisation valorise la femme, certes, mais lui assure aussi une très grande autonomie dans sa vie de tous les jours. Pas besoin d'aide pour remplir le formulaire de banque ou pour les formalités de l'hôpital. Pandan enn an edmi, mo vinn dan sant, mo vinn swiv kour alfabetizasion. E sa kour la, inn ed mwa boukou pou sanz mo lavi toulezour. Par exanp, kan mo ti al lopital ek mo tifi, mo ti bizin pran li ek mwa dan lake pou li al ranpli nou kart. Me aster, sa inn ed mwa, mwa mem mo kapav tir mo kart kan mo fer mo konsiltasion. E plis, avan, mo pa ti konn al labank par mo mem. Mo ti bizin lavey al sers enn form, fer mo misie ranpli, pou mwa mo al labank. Ouswa mo al dan enn ti labank, mo gagn fasilite e enn ed pou ranpli mo form. Dan enn gran labank, toultan mo ti zene pou ale, parski mo panike, tro boukou dimoun pe al ranpli zot form, mo pa kapav. Me aster mo kapav al labank, mo santi mwa leze, mo pa bizin konplik mwa, mo kapav ranpli mo form, mo fer mo zafer personel mo mem. E plis, nou aprann osi, mo'nn aprann fer mo bidze, kot avan mo ti gagn boukou difikilte pou al fer mo bann komision sipermarse. E avan, kan mo pa ti ankor konn lir, ekrir, mo pa ti konn lir sif, bann dat expirasion lor bann lartik. E kan mo al lor lakes, mo pa ti kone kantite komision mo'nn aste pou valer mo larzan. Touzour mo ti dir sa mamzel la, mo ena tan larzan, alor kan ariv sa som la, li arete. Mwa, sa ti enn lanbara, me aster, avan mo al fer mo komision, mo kapav fer mo lalis, fer mo total, e mo kone konbien larzan mo ena, e kantite komision mo kapav pran, mo santi mwa plis alez. E plis osi, mo pa ti konn tro fer bann konversasion, parski ena mo, mo pa ti konn pronons bien. E mo ti gagn boukou difikilte pou fer boukou konversasion bien. Me aster, mo kapav fer bann konversasion, par exanp, mo pa ti konn dir alfabetizasion. Kan mo pe vinn lekol, touzour bann dimoun ti pe dir mwa kot mo pe ale, mo ti anvi dir kot sa, me mo pa konn explike, mo ti dir mo vinn aprann, mo vinn lir. Me aster, mo konn dir mo vinn kour alfabetizasion, ki mo fer. Mo santi mwa plis alez. E plis osi, sa, li ed mwa devlop plis dan mo fami ek mo mem, e parmi lasosiete, mo pa santi mwa anbarase. Par exanp, kan mo vwayaze avan, mo pa ti konn lir bis kot pe ale. Me aster, mo konn vwayaze alez, mo konn kot bis pe ale, mo mem, mo get mo bis, mo rantre, mo vwayaze. Savoir lire, écrire et compter a totalement changé la vie de nombreuses Mauriciennes. Mo'nn al lekol, mo'nn fer siziem, mo pa ti konn lir ase, mo'nn al dan sant de fam, mo'nn al pran kour, mo'nn aprann lir, ekrir, Aster mo konn get lartik, mo konn get bann bwat konserv, so dat expirasion, mo konn get lor bwat medsinn, ki medsinn sa. Apre, mo travay dan enn magazin, bazar touristik. Parfwa ki mo patron napa la, mo tousel res dan travay, epi mo konn mark mo bann lartik, mo konn fer mo kont. Parski mo'nn aprann lir, ekrir, konte, e sa ed mwa dan mo travay e dan mo lakaz, mo kapav fer mo bidze. Pendant les sessions d'alphabétisation, l'accent est également mis sur l'importance de savoir établir un budget. Cela est d'autant plus important que la femme et partant, la famille peut ainsi éviter les dettes. Depi ki mo'nn aprann lir, ekrir, mo kapav relans mo biznes ki mo fer plantasion legim. Lontan mo pa ti kone ki nom legim, me mem enn dimoun ki vinn pas enn komann avek mwa, pa ti kone ekrir nom li. Me mem konte osi, mo pa ti tro kone, me asterla mo kapav fer li. Asterla mo kapav ekrir legim, nom legim la, e mo kapav rann dimoun la osi so kas, ki mo pa perdi, ni dimoun la osi perdi. Me lontan mo pa ti kapav fer li dan mo fwaye, ki sa inn pli ed mwa osi, mo kapav avans delavan. Asterla ki mo konn konte, mo kapav kontrol mo bidze e mo pa met okenn det lor mo latet. Bien manger ne relève nullement du hasard. Cela s'apprend tout naturellement dans les classes d'alphabétisation. Be, mi dan lekol la, nou'nn aprann kouma nou bizin fer nou peti dezene lematin, ki nou bizin manze. Premie dabor, nou pran inpe le, swa nou pran enn bout dipin, swa nou pran banann, swa nou pran enn tipe zi, si pa pran lematin, nou pa pran dile, nou kapav pran inpe zi, nou kapav pran pou le peti dezene. Enn meni ki, kouma dir, ki nou kapav manze, nou kapav gagn bon lasante. Le National Women's Council s'est maintenant associé au National Women Entrepreneur Council afin d'assurer le développement économique de la femme mauricienne à travers le programme connu comme ALED for Women. Lire, écrire et aussi compter. Tel est le programme offert gratuitement par les services du ministère de la Femme à celles qui le désirent pour des lendemains meilleurs. Mo'nn vinn isi pou mo vinn aprann lir, a ekrir, me la mo'nn vinn la pou mo vinn kiltiv later, pou mo plant inpe legim, me sof ki asterla letan mo'nn plant mo legim, mo bizin vann mo legim, aster mo pe bizin al aprann konte pou mo kapav investir mo kas, pou mo kapav kontign mo rekolt. Me mo espere ki koumsi mo pou resi aprann konte pou mo kapav konn kont mo kas, pou mo kapav kontign mo travay later. La, ofisie sant pe ed mwa pou, kan mo pe vann mo legim, li pe ed mwa pou li kapav konte konbien mo pe vande e peti a peti ziska mo resi kapav debat par momem. Avan sa, mo ti pe koud dan lakaz, mo plante inpe devan laport, epi mo okip inpe louvraz lakaz. Depi ki sant Richelieu finn ouver, le 27 desam, alor nou, depi avan sa, nou vini, nou plante, agrikiltir inn vini, inn amenn plan, nou plante. La, nou koumans fer nou rekolt. La, nou koumans rekolte. Ki zame mo ti manz maniok, isi mo'nn plant maniok, mo'nn manz maniok. Toultan mo ti plante, zame mo ti gagn maniok, me isi mo'nn gagne, mo'nn kapav manze ankor bon maniok lakrem. Gagn piman, brinzel, bred, ditin, persi, persi frize, epi boukou bann kiksoz ki mo pa ti trouve dan zardin, mo finn gagne, bann kiksoz ki lotel servi, ki momem mo'nn deza trouve servi dan lekol otelie. Tou sa, nou bien travay, bien fer rekolt, parski fode nou konn tou kiksoz, nou ena lexperyans pou nou kapav travay. San lexperyans, nou pa pou kapav travay. Une femme éduquée peut aujourd'hui aisément devenir un soutien financier pour sa famille, à l'instar de Shakuntala, qui est maintenant fière d'être à la tête de sa propre entreprise. Ti piti, mo pa'nn al lekol, ti mizer, mo mama ti fer bann zanfan lir, me bizin get zanfan, bizin get lakaz, tousala. Lerla, mo'nn vinn gran aster la, mo'nn dir, kouma mo pou aprann? Mo'nn tande ena enn sant isi, lerla mo'nn ale sant, la mo'nn aprann lir, Mo'nn aprann inpe konte, tousala, mo'nn kone inpe. Apre, mo'nn kone sanz kas, tousala. Signe, mo kone. Lontan mo ti pe met pous, me aster mo konn signe. Mo konn ekrir tou inpe. Kot pou al rod travay, pa pe gagne, be plito, tou kiksoz ser aster, be travay ladan mem, tiki-tiki. Une fois le cours d'alphabétisation complété, quelle fierté pour une adulte que de pouvoir lire, écrire et compter. Avan, mo ti onte pou dir ki mo pa konn lir, ekrir, me aster mo konn lir, ekrir, mo santi mwa epanwi, mo santi mwa bien fier, mo santi mwa alez kot mo pe ale. Mesdames, vous qui ne savez ni lire, ni écrire, ni compter, prenez donc votre avenir en main. Renseignez-vous auprès du centre des femmes le plus proche de votre localité. L'alphabétisation, c'est la clé même de votre épanouissement. Et avec l'aide combinée du National Women's Council, du National Women Entrepreneur Council et du ministère de la Femme, du Développement de l'Enfant et du Bien-être de la Famille, les Mauriciennes qui rêvent de créer leur propre entreprise pour devenir économiquement indépendantes peuvent facilement faire de leur rêve une réalité.